Hello loite ho, phat sot tah jouvin, welcome back to another video. Mihem pen dol chun ihung pen teng le naosen in akipeng in, hiti chun hung kikhang len len in, ikum atam teng le akiteh in akithi jin ahi. Hinle tunia thusim isei diu hi, apen a pat a tehse hung hi a, hitia chu hung khandit le chapang cheh, chapang cheh a, naosen a thi thusim khat hi isei diu ahi. Ipi le thusim isei pat masang uvin, Lenpu Chongloi The Storyteller channel hi first time a hung lut nahile, subscribe ana bol dingin kitem uve. A film min hi le The Curious Case of Benjamin Button akiti in ahi. Hiche film hi 2018 kum a chun akitho ahitan, award jong tampi ana kisan in ahi. Chule hiche film a kona ijil doh thei u chu le hinkho a hin mihem te hin bol theina jat chom chom cheh, kihinsona thei jat chom chom cheh aumin. Chea chu khat le khat kitaimo louva, kilungset tah a phat chomcha hi mankhom ding ahi, ti hi ahi. Ahile lunglut tah in ana ngai uvin lang, athusim chu seipan tau hite. Athusim kipat pat chun Daisy Fuller kiti nupi khat, tehse bet khat hi hospital a thi ding kon in aumin ahi. Ama hin hospital sunga chu achanu Caroline koma hi thusim asei ahi. Hitia hospital sunga thusim asei pet a chun polanga hin huipi gopi Katrina chu akinong jengin, hiti chun hospital sung jong chu lai kiduda apon, thiji mitji in aumin ahi. 1914 kum, First World War kipat chun Mister Getty kiti upa khat hi aumin, ama chu aji chate toh khosa ahi. Chapa khat seh anei, sepai pang dingin ache tan, gal kon ding ache tan ahi. Ama chu pung sem mi ahi jeh chun, agam mite chun pung lentah khat train station a chun asem ding atin aseipeh tauve. Hitia pung lentah, Assam lang hon asei le konta khat asep laitah chun, achapa gal kona chepa chu athitai tin thuthat ahung kinei tan ahi. Amani jong, Getty teni nupa jong, hiche thu chu ajah hon phat chun akap hon in, alhan asempeh chu akap kap jeng hon tan ahi. Ama ami, achapa thisa amu kit theina ding chun, train station a pung chu, akonta chu, ama langa che talouvin anung langa atoisah tan, anung chesah tan ahi. Hiche Mister Getty vin asep pung lentah chu athenso niu chun mipi ho chun ave uvin ahile, anung langa atoitho phat chun amaho atija uvin alungdong uvin, sei ding tamtah anei vang chun imacha asei ngam tapouvin ahi. Ajeh chu Mister Getty chun train station a agalhahdoh achapa thipa chu phat ho hi kile kou kit thei henlang, kachapa chu train station mama chun kinungmu kit henlang, hinkho nomtah in kimangkhom kit le tia hithei ding ham tia hi pung jong chu anung langa chesah ahitai. Hiche pung lentah, wall clock lentah khat athenso jou u chun mipi ho chun Mister Getty chu aholmo tauvin ahi. Kimkhat in asei le lungdong behseh a thi hinte atiuvin. Kimkhat in asei le konga jahaj sunga tou a gam khat a gajam mang hitante atiuvin ahi. Hiche jousen a chun tehsepi Daisy chu hospital chunga alup pet chu akimu kit tan ahi. Achanu koma chun chanu diary hu phong intin, aphohsah in ahile Benjamin Button diary chu ana hitan ahi. Chuphat chun tehsepi nu jong Daisy koma chun diary a um thusim kijih chu hin simin atin ahile, thusim chu ahung kipan tai. 1919 kum chu ahitai. First World War kichai nilhah ahi chun mipi ho chu kipah tah in asoh thet uvin ahi. Hinla chule chun pasal khat Thomas Button kitipa chu ajinun cha anei ding phat chun tijat tah in inlang ahin jot chu ahung lhaikhut cheng chu akimun ahi. Ahinla vangset umtah in ajinu chun cha anei nei chun athisan tan ahi. Thomas Button in jong ajinu in adalhah achapa chu itobang ham tin agah ven ahile, vo karah tehse bet khat ana hitan ahi. Chuphat chun ama jong alunghang vat behseh in achapa tehse toh kilou chu adom phei in vadunga gale lut ding ati tan ahi. Hinla hitia abol pet tah chun police khat in ahin mu tan, ahin del phei in ahile ama jong jam kit in ahung jam in. Hiti chun orphanage ahilouleh old age home khat a hin ahung koi tan ahi. Mrs Queenie chun ahin kimu tan, hiti chun tehse ho toh chun vahkhom tha dingin hiche naosen chu ahin kipuilut tan ahi. Alim chu aven ahile kidang asa lheh in naosen ahi vang chun avun agoi cheh in kum 90 mi hi dingin akilom tan ahi. Nu Queenie chun ave ven ahile ipi le hiche chapang hi daovetna in kivah phot phot in ahin ahin lou tin, tehse ho toh chun vah tha ding asah atin, chule amin jong chu Benjamin Button asah tan ahi. Nu Queenie chun doctor khat akouvin naosen chu avetsah tai. Doctor pan aseina, hiche chapang vang hi apen a pat in natna dimset toh hung peng than, tehse ho bangin agu achang jong akon in, avun jong avui in, ahin di vang kasei thei poi, ati tan ahi. Ahinla tahsan jal chun Nu Queenie chun ahin kivah vah in ahile, naosen chu ahung dam thei jo in, ginchat sang chun hiti chun ahung khang khang in ahile, wheelchair a chun ahung tou thei pan tan ahi. Hiti chun wheelchair a chun Benjamin Button chu akitol lele in, chun achung chun achun akivoppi a, loi agol hoi ahung su tehse ngen tehse ngen ahin. Chuphat chun ama chu alunggel a chu kei jong hi tehse kahi tin akigel in ahi. Ahinla ama vang chu akum chapang cha ahi nalai in Mistress Queenie chu akisilsah jin, chun achung chun achun ama chu Henu tin akou in ahi. Chun achung chun achun Benjamin Button chu akum chapang cha ahi jeh chun alim ateh vang chun chapang kichep nop a kichep in thil ho hi ajil jing in ABC jong ajil in ahi. Nikhat hi anu chun taodampu khat koma hin apui tan ahi. Hiti chun taodampu chun ahin koudoh in, tehse ahi achat theilou dan in agel in ama chu achena thei ding ataopeh tan ahile, tahbeh chun ahung che thei pan tan ahi. Hitia ahung che thei phat chun, hiche taodampu chu pastor pa chu atija behseh in heart attack in chuni chun athi lo pai kit tan ahi. Hiti chun Benjamin Button jong chun ataodampi pa pastor pa athi phat chun alhahna chun aga chen cemetery a chun lhahna aga nei tan ahi. Chule Benjamin Button hi akivoppi ho jouse hi tehse ngen ahi jeh chun, ban nei chan phat che dungjuiyin hung thi thei jeng uvin ahile, hiti chun funeral a ajao jao jeng in, ama dingin thina kiti hi aloi gol gol lah a ajao toh thakhat dan in ahung um tan ahile, ama jong thina him him in, a hinkhoa mun tina ipi bol theina jat jat kinei jongle, ichena diu hi mun khat ahi, thina chu ahi tin ahin geldoh tan ahi. Phat ahung che che in ahile, Benjamin Button jong chu atahsa kum hung kikhan cheh cheh in kum 7 tobang ahung pha tan ahile, wheelchair a ache jong chu ahin dalha tan. Hiti chun molkeng a kikoi in hiti chun ahung toi thei pan tan ahi. Hiche ni chun hiche old age home a chu festival Thanksgiving Day khat hi um ahi. Chua chu pasal pa Benjamin Button chu adeng lele in ahile, nungah chapang melhoi tah khat Daisy kiti nu chu toh chun akimuto tan, ama jong chu amu mu chun hoi asa lheh jeng tan ahi. Hiche nungah chapang nu Daisy chu hiche old age home a chu apinu ve a hung ahi. Hiti chun tehse ho lah a chu ave lele in ahile, alah a chun Benjamin Button chu aven ahile, kidang asan, ama hi aumchan achom jep e, tehse toh kilou ahi atin, akihoupin, hiti chun thu le la ho aseipin akihoulim lhon tan ahi. Chuni lah chun Benjamin Button chun Daisy koma chun, katahsa hi ateh thu hin, kakum chapang cha nalai, nangho toh leng khat ihiuve ati tan ahi. Chupet tah chun apinu chun ahin mudoh tan ahile, ipi nabol ham laitah chu tin, gingmo nasatah anei tan ahi, hinla Benjamin Button chu alim atehset vang chun akum chapang cha hi chun ama lungthim sunga chu thilse imacha agel pon ahi. Phat ahung che che in ahile, Benjamin Button jong chu atahsa hung khanglen cheh cheh in kum 20 hung val tan ahile, atahsa chu khangdong cheh cheh in hung gap cheh cheh jeng tan, mirror len a kiven ahile hoi akisah lheh jeng in ahi. Chule Mrs. Queenie jong chun cha khat anei kit tan, chuphat chun Benjamin Button aboipi chu themkhat ahung kang jep tan ahi. Benjamin Button jong aven ahile, kanu hin themkhat eilimsah beh tapoi ti chun akihet tai. Chuphat chun ama jong hiti chun bol thei thei ahin bol in, tehsepi nu, piano themtah nu koma chun piano meh dan chu ahung kitil tan ahi. Chule nikhat jong hi twipi panga agatou in ahile, kong in nei khat ahin alen jahaj khat hi ahung kinga tan ahi. Captain pa chun kalah uva mi khat aum tapon, mi khat hung thei diu ham tin asei tan ahi. Chuphat chun Benjamin Button jong kipah tah in choloi nungjui ding chun twi sanglen lang chu ajon tauvin ahi. A captain pa chun hiche Benjamin Button chu tehse in, hinkhoa hi teh thu vui thu aumpoi, chapang thu aumpoi, bol thei thei bol ding ahi. Ipi tobang hinkho itoh ding kisei thei poi, kei jong tattoo jih lang thanom kahin hinla, tua hi ship captain kahi, atipeh tan ahi. Nilhah khat hi Thomas Button chun Benjamin Button chu hotel khat a hin akimutopin, hiti chun akihoulim lhon vang chun Benjamin Button chun, nang hi kei hi napa kahi tin aseidoh peh pon ahi. Nikhat hiti chun old age home a chun festival khat, golnop khat aum kit tan ahi. Chuphat chun Benjamin Button jong chance ala in, Daisy chu jankhang kim a hin akoudoh in, hiti chun captain pa jahaj len tah chu, captain pa chu gathou khang, hiche jahaj a chun mun tin ahin, twi khanglen lah hi neimusah lhon in tin asei in ahile, hiti chun jankhang noi a chun twi khanglen lah ahung vah lele tauvin ahi. Piano hilnu chun nikhat hi Benjamin Button chu sam ho aga khui tup peh in ahile, asam chu ana tam cheh cheh jeng, itia nasam tam cheh cheh mo nangpa, tin asei in ahile, Benjamin Button jong, hoiya, ikum chapang chai thu chu mem, itahsa teh thu a hung kichapang cheh cheh ding nalai hi mem, tin aseipeh tan ahi. Ahinla hitia akihoulim nung chu sot nailouvin kum themkhat jou hin hiti chun piano hilnu chu ahung thi kit tan ahile, ama jong lainat tah in aga lhadoh kit tan ahi. Benjamin Button jong kum 25 ahung val phat chun atahsa ahung gollhang tan, hiti chun insung mite ho chu dalha a, ama jong kihinsona thei mun khat hol ding atin, adalha got tan, alainat tah in insung mite chun ahung kilha tan ahi. Chuna chung chun Daisy toh jong chun ahung kilha tan, Daisy jong ahin delpeh in, lungset tah in niseh le newspaper, news nin thot ding, letter nin thot jing ding ahi, kei jong kan le thot jing ne tin. Hiti chun akinopto hon in akidalha hon tan ahi. Hiti chun akitepna hon ngei ngei bang chun letter chu akithot jing hon in ahi. Phat ahung che chen ahile Daisy jong chu atahsa ahung nungah tan, hiti chun lamlang thanom mi, ama hi ballet dancer khat ahi jeh chun New York a phatea lam dingin aga che tan ahi. Phat ahung che chen ahile Benjamin Button jong chu jahaj sunga chun atou jingin, buhbang lah chu genthei tah in ma ason jingin, hiti chun hiche jahaj a tou passenger ho lah a chun nupi khangthah lih khat toh nilhah seh le tia kimuto na ahung kihou hon a chun ahung kingaidoh hon tan ahi. Chuphat chun ama jong New York a um Daisy chu lekhathot anei in, O Daisy, letter kithot da tate, ajeh chu kei jong kingaipi kilungset khat kanei tai, tin hiche nupi nu toh chun nomtah in hinkho amang got hon tan ahi. Ahinla phat chomkhat jouvin hiche nupi nu akingaipi nu chu nilhah khat hi akimutona jing mun hon a chu anga le ahung mong mong tapon ahi. Letter khat adalhan, adan chu ajipa jong hi mun chom a che phat na chu ama nung ajui a, che pei pei dan ahitai. Chuphat chun Benjamin Button jong heartbroken tah in aumin, hiti chun lonely tah in phat chomkhat hinkho amang kit tan ahi. Hiche kum chu 1941 kum chu ahi kit tan ahi. Vannoiya Second World War kipat ding kum chu ahitan. Japan ten Pearl Harbor, USA te attack kum chu ahitan ahi. Jahaj aset jeh chun hiche holoi, amaho loi lamkaina chu jahaj se ho chu aga sempha dingin avaikon doh tauvin ahi. Ahinla hiche ni chun ginchat phah louvin twikong chunga chun gal ana um kit in ana kikapto kit tauvin ahi. Benjamin Button ho jong chu ache nai tol tol tauvin ahile, Germany te kong len tah khat chun amaho chu ahin kap tauvin, hiti chun banei chan kikapto jeng tauvin ahile, hiche ni chun Benjamin Button bouseh chu asohchan asunga um jouse, dang jouse captain pa gei in athi lo tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin Benjamin Button jong chu New Orleans lang chu in lang chu ahung kile tan ahi. A-in ahung lhun lhun chun a-insung mite toh chun kipah tah in akilamto tauvin ahi. Chuna chung chun nungahnu Daisy jong chun in ahung e ti ahet phat chun akimutopi tan ahile, kel sangin numeinu chu ana hoi cheh cheh jeng tan ahile, Benjamin Button jong chun lunglutna nasatah ahin nei tan ahi. Hiti chun nungahnu Daisy chun Benjamin Button chu muntin a chun avalhepin, nilhah khat jong chu achopin, hiti chun hormone games kichem dingin ajol in ahile, pasal pa chu ada tan ahile, chuphat chun numeinu chu jum akisan, ajam mang jel tai. Jingkah pasal pa ahung thodoh chun mirror a chun akive kit tan ahile, atahsa chu agap cheh cheh jengin, agollhang cheh cheh jeng tan, asam jong chu ahung vom pan tan ahi. Nilhah khat hi Thomas Button, Benjamin Button pa chun ahung kimutopi kit tan ahin, Benjamin Button koma chun, kei hi napa kahi, hitia kana bol chu nei ngaidam in tin ngaidam akithum tan ahi. Hinla Benjamin Button chu alunghang behseh in, chang khat chan apa chu adonbut pon ahung potdoh jeng tan ahi. Ahinla apa chun ngaidam thum tagom chun athil nei jouseu, company hitah tah mai jouse chu achapa min in aboldoh pin, hiti chun amasanga chun toumun in amolem in athi tan ahi. Chupet tah chun Benjamin Button chun captain pa thusei chu ageldoh in, hinkho a hin kikinahna kisouna dimset um jongle, thi ni beh le hin mi jouse suhmil a kingaidamto ding ahi ti chu ageldoh kit tai. Chuni lhah chun alunghemna thu sei dingin Benjamin Button chu Daisy koma ahung tan ahi. Hinla Daisy vang chu ana lamchai chet uva party a che ding kon ahi jeh chun party a che ding chun akou tan ahi. Hinla chuna chung chun a chun Daisy chun dongma khat anei tan, pasal khat toh umkhom phat chun aumchan chu aven ahile adeilou phat chun Benjamin Button chun ama toh chun che jengin apha jenge, kahin kipapi e, dongma nanei tin adalha tan ahi. Daisy in jong Benjamin Button chu alungset lheh vang chun anung kou tapoi. Hinla phat chomkhat jouvin Daisy chun accident ahin toh tan, gari in atat khan ahile akeng chu mun nga langin abong tan ahi, agu ho chu. Chuphat chun hospital a chun admit ahi tan ahi. A career, a dance career jong chu atal deh jeng tan, lam thei kit lou dingin akisei tan ahi. New York hospital a itia alut pet tah chun Benjamin Button chu New York lang peh ahung phei peh in Daisy chu ahung ve tan ahi. Hinlah dance career aset ding phat chun Daisy chu alunghang behseh in Benjamin Button chunga chun achu in gangchel in kipot den, nei jong nei kimusah in tin alesol doh tan ahi. Chuphat chun Benjamin Button jong thipchet in New Orleans lang chu ahung kile tan in aum tan ahi. Ahinla phat chomkhat jou, kum ni kum thum jou hin Daisy jong chu New Orleans a ahung kile in Benjamin Button kimupi ding ahung tan ahi. Adongma pa jong chu kahin khen ahitai nang jal a tin. Amani chu hiti chun akilungset kit lhon tan, akicheng lhon in, honeymoon a ache lhon in, muntin gamtin ajon lhon in, hinkho nom kiti chu phat tin nitin in amang jing lhon tan ahi. Hitia kipah tah a hinkho aman jing lhon vang chun, kah lah lah teng le hin Daisy lungthim sunga chun, ahinkhoa aman atup thupi pen dance langa thanopna pen a, alam theilou ding, abol theilou ding chu agel in hinlah alainat ten jin ahi. Chuphat chun Benjamin Button jong lhep thei thei in alhem in, hiti chun ama lunglhaina dingin tin, hiti chun dance class ahilou le hall khat hi ama lamkai in achun aphudoh peh tan ahi. Hiti chun Daisy le Benjamin Button amani kikah a chun kilungsetna jicha hinkho chu ahin mangtou peh lhon in ahi. Nikhat hi Daisy in good news khat kahin polut e tin, ajipa koma chun nao kavop tai tin ahin sei tan ahi. Chuphat chun Benjamin Button jong akipah nan hinlah langkhat langa chun alungkham in ahi. Ibola lungkham ham itile, ama hi mihem tadang tabang lou, hitia hi an le hinkho hin nung chi, tehse a kana hung kipan a hung gollhang ahi jeh chun, cha le nao hi nei kha le, chate jong chu ama banga chu hung um kha ding ham ti hi tija ahi. Hiti chun chanu melhoi tah khat chu ahin nei kit lhon tan ahi. Achanu chu midang banga hoisel a hung pen phat chun akipah kit tan ahi. Alangkhat langa gel kit le, kachanu hi hung khanglen le mi papha kahung hi jou ding nam, kachanu kinepna tabanga kahung hi ding nam tin alungkham kit tai. Hiti chun akigel gel in ahile, kigel gel vanga thil phachom ding um tapoi atin decision khat ahin la tan ahi. Thil jouse, anei agou jouse ho chu ajinu min in ajih in, hiti chun mi jouse chu adalhah pin, ama hetlou kah chun leiset a kaum nom tapoi atin India langa hin ahung um tan ahi. Muntin chu ajon jeng tan, ache lele jeng tan ahi, akisel lele in ahile, phat che dungjui chun ama chu atahsa chu ahung chapang cheh cheh in, kum lhomcha gollhang chapang ho toh ahung kilou kit tan ahi. Nikhat hitia hotel khat a ahung vale le le, ajinu le achanu chu, achanu jong chun anungah tan, hiti chun akisuto tauvin ahi. Ajinu le achanu chu amani seh seh hitalouvin, avekol dinga pasal khat ajipa dinga, hi ajinu Daisy chun ana kipui dan ahitai. Ahinla pasalpa Benjamin Button chun imacha asei tapon ahi. Alangkhat langa Daisy in jong pasalpa ajipa lim chu aven ahile, achapang cheh cheh pa chun, nasei chu adih e, nidalha hile chun nang toh nachanu hi kasin tha ding aum e tin asei tan ahi. Ahinla Daisy chun agel gel kit in ahile, ajipa Benjamin Button chu angaivat behseh jeh chun hiche hotel a chun hung kinungle kit in, hiche Benjamin Button toh chun ahung lumkhom in ahi. Hitia lumkhom jou jou lhon chun, hiti chun taxi khat akilah in, achanu umna lang chu ajon kit tan ahi. Phat ahung che che in ahile, orphan ho umna mun khat a hin Daisy chu call ahung kibol tan ahi. Daisy jong gache in ahile, in a um ten chun aseina, pasal chapang khat kihon ahung in, a diary chu kave le nang min akisun in phone number jong aum in, chea chu nang kan call ahi tin asei tan ahi. Chuphat chun Daisy in jong hi phone number le a diary ho le bag ho chu chapang pa chu aga la in, insunga um e ti chun insunga chun agalut in ahile, pasal chapang khat hi ana um in, ama chu Benjamin Button chu ana hin ahi. Benjamin Button chu akum tamtah lhon a chu tehse nat vei a lim chapang chai vanga chu imacha geldoh theina jong alungthim jong mang ahitai. Daisy in agahoupi in ahile, nang koi nahim tin lunghang tah in ahin soldoh kit in ahi. Chuphat chun Daisy in jong ajipa chu aphat phat in ana houpin, chuna chung chun ajipa chu insunga chun chapang naosen ho bang hon akiphin jin, apeng jin ahi. Daisy in jong ajipa chu lungset in adimset pumin a inlang chu ahin kipui tan, hiti chun asil in chapang vah in avah tan, ajan ji tan ahi. Hiti chun kah lah le alupna jong agache jin, jan teng le hin alup ding kon seh le hin naosen chapang ho thusim alup ding kon a kiseipeh bang hon thusim agaseipeh jin ahi. Phat ahung che che kit in ahile Benjamin Button chu achapang cheh cheh kit tan, hiti chun toi jong toi thei talouvin, ham jong ham thei talouvin aum tan ahi. Phat ahung che che kit in ahile, akipatna langa train station a Mr. Getew in pung lentah, wall clock lentah khat asem jong chu mipi ho chun adamlha tauvin, hiti chun hiche lai mun a chun digital clock khat in akhel tauvin ahi. Hitia akhel u toh kilhon chun Benjamin Button jong chu naosen toh akilou tan. Hiti chun ajinu chu khatvei chu avechang mel in, ajinu in ahin vet phat chun ahedan aum in, hiti chun amit asing in ama jong ajinu anglum a chun athi tan ahi. Ajinu anglum a athi toh lhon chun a diary jong chu ahung kichai tan ahi. Chupettah chun alangkhat langa hospital a lum Mistress Daisy jong chun hichepa chu napa ahi tin achanu Caroline koma chun aseipeh tan ahi. Hitia asei chai toh kilhon chun ama jong chu ahinkho abei kit tan ahi. Hello, loite ho, tunia thusim ingai uva kona ijildoh thei u chu ahi, leiset hinkho a hin hinkho khat cheh aumin, hinlah kimkhat chu vangset jal in matah in athi loi aumin, kimkhat chu bolthei nei jat jat tah hi athi masang aumin ahi. Hiti chun piano mi athem loi aumin, artist loi aumin, chule hiti chun tia jep them loi aumin, chule button sem them loi aumin, chule pung sem them loi aumin, chule kimkhat chu mi jan them loi, mi sin le a pang loi aumin, thusei them loi aumin, chule kimkhat chu hinkho tehse a bungbua che loi aumin, kimkhat chu lam them loi aumin. Ipi chu hitile jat jat kium jongle kingailut tah in hinkho iman uva, hinkho chomcha inei sung uva kipumkhat tah a, kilungset tah a umkhom diu chu ahi ti vetsahna kitho ahi. Achaina geiya nahin vet jin thusim nachunga seilou kipa thu kasei e. Abana kimuto kit kah diuvin nadamsel tan, mangpha, bye bye.